E whaatalofa atu le mai mo mai o le mamalo le tātou atu nuu. Malo le soifua maua, malo le langi e mama. E whapitoa le whaatalofa i le whanau a onga. O lo o mata mai le tātou po kalame le nei vaenga o le aso. O le whaapoponga nei o le tātou po kalame o le la oso o a onga. Peo na ngā lulu e whaatasi ai le mtanga luenga o a onga, ta alonga manganu, ma le tātou ala ata o le TV tasi. O le tātou le sona o nei aso, e whapitoa lea mo le tausanga iwa, i le tātou mata upu, o le ngangana Samoa. Au le amataina tātou le sona, tamaiti, ai sau api malau peni, ea whaalongo le lei, o le ala avatu le tātou le sona o le aso nei. O le ala fua o le tātou le sona ni nei aso, o le whaasino manga. Whaasino manga. Au le tātou mta upu e wha autu iai le tātou le sona. O le fono. Fono. O le fesilita i mua o le tātou le sona. O le ale fono. O le ale fono. O le fono. O se whaala putupotonga o ni tangata. E tala noa ina aini mta upu tā ua. O le fono. O se whaatinonga e tala noa whaatasi ai. Ma whaale i manatu ese ese. O le fono. E soa lau pule ai manatu. Ma tā ufi o tangata. E winga i se mta upu. Po o se autu. Tamaiti. E tele mano anuai. I tu ai ngā fono ese ese. E peo na iai. Fono a inga. Fono a inga e au fia i tonu. E al tamaa. Ma le tina. Ma whanau. Po le matai foi. Malona au a inga. E tala noa soa lau pule. Mea ele le ai le a inga. O le si tu a inga fono. Fono anu. Ia po afio anga malalafanga. O le fono nei. E masani. Ona o iai matai. Po le fono ale nu. Masani foi ona ta ua. O le aso nga fu ale nu. Ia po le fono masina. O le fono lea. E swala upule. Matala noa ina ai. Tu la fono. Ma whaasalanga whaale nu. Ia awa le nofo le lei. Ma le nofo file mu. O nuu ma afio anga. O le si tu a inga fono. E ai le fono au lotu. Ia po le fono a e kalesia. E ai le faife au. Ia po le taitai o le kalesia po le au lotu. E ai tonu. Ia faife au. O a fiso soani. E o ti a kono foi ma fale tua. Ia matangata lotu. O le isi fono. O le fono al palemene. Ia po o le fono le malo. Le ai maasani on tātou wa aieta mainti i lunga o le televise. O whaasala lau mai ai. Ia fono a minista.